כ'וויל דערציילן א מעשה. ס'איז געווען א אינגערמאן האט חתונה געהאט און ער איז געפארן אויפן וועג און האט באקומען א תאונת דרכים און ער איז געשטארבן, און ער האט איבערגעלאזט א ברודערקע פון צוויי יאר, קומט אויס אז די ווייב האט געדארפט ווארטן נאך א 11 יאר 12 יאר ביז ער וועט מאכן היתר חליצה, ווייל מען טאר נישט חתונה האבן ביז א ברודער מאכט חליצה. דער טאטע איז אריין צום אמרי אמת, אזא צרה, זיין טאכטער דארף נישט און זי האט א מאן נישט, דארף זי ווארטן 12 יאר, און מען מאכט שפעטער ווי דרייצן. האט דער אמרי אמת געזאגט, דעם אייבערשטנ'ס דרכים ווייסן מיר נישט, אבער שטעל דיך פאר ווען דיין טאכטער דארף ווערן א כלה ביי 32 יאר, אזוי באשערט מן השמים, און די הייבסט אן שידוכים פון 18 יאר, וואלסט דאך געווען משוגע ביז 32, דו וואלסט זיך געטראפן מיט הונדערט בחורים, און ווען זי וויל, וויל נישט יענער, און ווען יענער וויל, וויל זי נישט, און ס'טוט זיך, אבער איצטער ביסטו רואיג, יעצט וויסן זיי צו ווערן דאס. וואס איז פשט? יעדן זאך קען מען מקבל זיין באהבה. ס'איז דא א ווארט, דער אייבישטער גיט א פעקל, אבער צרות מאכט עס דער מענטש. דער מענטש קען אלעמאל טרעפן א מצב וואס מקבל זיין באהבה. און דאס איז אונזער ארבעט. ס'איז דא א אלמנה, ס'איז נעבעך א אלמנה און זי האט א קינד א קראנקן קינד, א געבארן געווארן קראנק, אה, ער איז קראנק. זאגט זי מיר, דער אייבישטער האט מיר ליב, ער האט נישט געוואלט איך זאל בלייבן אליין, האט ער מיר געגעבן א קראנקן קינד איך זאל נישט בלייבן אליין אין שטוב. מען קען אלעמאל דארף מען טרעפן זאכן, מען פארשטייט נישט דעם אייבערשטנ'ס וועגן, מסתמא דרכי השם, אבער מען קען יעדן זאך זיך מחזק זיין. דער חפץ חיים שרייבט אויף דעם א מהלך, א מענטש קומט אין א שול און ער זעט אז דער גבאי גיט עליות, געבט ער, ער לויפט פון דעם טיש און יענעם טיש און דעם טיש און דעם, זאגט ער איך פארשטיי נישט, נעסט אין א טיש גיי ביזן סוף, די וואך דעם טיש דעם צווייטן טיש, זאלסט מאכן א סדר, זאגט ער איך מאך א סדר, ביסט געקומען נאר אויף איין שבת, יענער האט געהאט א ברית, דער צווייטער האט געהאט א קידוש, דער איז ארויסגעפארן, דער פארט אוועקעט, דער האט יארצייט, איך האלט חוץ, קומסט איין שבת, וואס די קשיות? אונז קומען מיר זענען דאך שוין גלגולים פון אדם הראשון וואס מ'קאטשעט זיך, ואומר קשיות, און ווייסן נאר נישט וואלט מען נישט געהאט קיין קשיות. נאר מיט דעם.